Entu ka siamsinpihte chibai. Tuni a topic i et ding ahihleh poimoh mahmah, competitive exams tamtakte a pai gige average ahi. Average toh kisai questions te i et ma in, average i chih bang ahia chih kikum le i chi ahi. Mi khat niteng a kiloh mi kiangah, na ni khat tha i chi hia, ni khat a na muh bangzah khawng ahia chi in dong lehang, kintak a hon dawng pah ding in a lamethuai kei hi. A ziak bel, ni khat in 1000 bang na mu maithei a, a ni nawn chiang in 900 bang a mu maithei a, huan a ni thum ni bang in 700 khawng a mu maithei a, huan huchiin pai in ni li na khawng in 800 khawng, huchiin ni tuamtuam in a tuamtuam a mu ding a. Huaiziakin amah ding in i tha khat a value khat hon piak hi, i ni khat a muh dan gen hi haksa ding ahi. Himahleh a hon hisap ding a, i kal khat i chi hia, ahihkeileh kha khat sung a niteng a a muh dante i hon gawm in, huan a ni zah toh i hisap in number khat tekhin a ding in i 750 bang hon chi ta leh hi, huai hi average ahi chi lehang a gen kha ding in i gingta a. I huai kia hilou in, average i chih chiang in ahi, i niteng khosakna a hon sukha mahmah i chi ding a, application tam mahmah ahi a maw. I tekhinna ding in kha teng a i expenditure te bang leh i average a hisap thei ahi a. Huan i niteng a i laisim dak kal, i laisim zah bang leng average a kha hisap thei maw, hiai zah ni khat a sim khia ka hi chi dan a. Huan gari toh kisai bang leng, gari in average bangzah hon pia chih khawng i chi in i kidong sek ua. I theihlouh kal a kha na kizang mahmah hi, himahleh leng maths khawng ahi a, ahihkeileh exam khawng a i muh chiang in ahi a kihuphurh mawk a. A ziak bel eite'n hi sim ding kia leh ahihkeileh exam point of view kia kha na ken mawk maw. Huchilou a kha i daily life a application te toh sut khawm lehang hi i gintak sang a i haksa lou ahi, hiai te khuat thei ding i hi chih i gen ut a. Huai ahihziakin tun i pau in hichi in define lehang, i define kha ding in i kilamen a, huai ahihleh i data number value tampite la khawm a, huai number value tampite tangpi a tanlualna zah number value khat pen average chi leng hi dik ding in i gingta ahi. Tun a ban a i pai ding a, mathematically i et leh hi average kha hichi in a kipia a maw, formula average equal to sum of observations upon number of observations a kichi a. I huan i mean leng a kichi a. A kibang veve ahi. Ahihleh tua hiai i average hi den a i mi khat ni khat loh dan a example ka hon lak mah bang in tun example khat in en zual lehang i theih ziam zawkna ding in i chi a. Huai ahihleh tekhinna ding a class khat a, i class A a student 10 om chi ta ni maw. Ahihleh hiai student te'n kha mark a muh dan uh i a tuam a, tekhinna ding a student khat in kha 60 a mu a, huan khat in 40 a mu a, huan khat in 50 a mu a, khat in 70 a mu a, khat in 75 a mu a, huan khat in 80, huan 65, huan 45, 55, huan 70 maw. Hiai mi khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 10, mi 10 te mark muh dan ahihleh hiai average hon calculate un chi leh hi average kha hichi a kimu calculate ding maw. Average chu hiaite sum, hiai a tung a pen maw, sum, hiai tengteng i hon let, add leh hi, Bangzah hong pai a mi chih leh 60, 40, 100, 150, 200, 20, one a 300. Chihna pai tou lehang a vek a 600 ten hong pha maw. Bangzah a leh student kha 10, a kha number of observation hong hi chia. Equal to 61% hong pha maw, average kha. 61 chi ni. Hei percent ka chi kha 61 a hong hi ding ahi a average pen maw. Tuna dena sangin a i chiang zawk leng i lamen a, tuna ban ah i pai ding a. Tuna weighted average kichi bang leng a om nawn a. Weighted average kha i bang hiam i chih leh hi a formula hichi'n a kipia a. Hiai i chin count gelh ding a, then cha count explain ding a. A2 N2 upon N plus N2. Ahihleh hiai A1, N1, A2, N2, N1 plus N2 bang a chihte hi ka hon explain ding a. Tekina ding a class, student 50 om maw. Hiai kha girls leh boys om a. Girls bang 20 chihna, boys 30. Ahihleh hiai ten, girls ten average kha, girls khat average kha, a average kha bangzah i chih leh 10 bang chi ni. A weight uh. Hiaite boys te a average weight uh bang a. Huai kha 20 chi ta ni. Hiai kha A1 pen kha hiai hi ding a, A2 pen kha hiai hi ding a, N2 pen kha hiai boys te number maw. N1 pen kha girls te number hi ding. Ahihleh tuna a weightage a vek a whole average zong ut lehang kha hiai formula put ding hi mai maw. Huai kha put leh A1 kha bang a leh 10, N1 kha 20 plus 30 into 20 upon N1 plus N2 kha bang a leh 50 maw. Chin hi lehang hiai kha bangzah hong pha leh 200 plus 600 upon 50 maw, equal to 800, 250 equal to 5 ones are 5, 16 kg. Average kha, weighted average kha 16 kg hong pha whole class a maw. Weighted average kha hiai hi a, formula hi chiamteh lehang i chi ahi. Huan a hiai average pen leh hi formula kha hoihtakin chiamteh lehang. Hiai kha poimoh ahi a, leh a koi a zat ding dan kha theih ngai hi. I lungsim a om leh hi, hi question i muh chiang a hong kitwist sek leh leh hi, i approach dan kha hong dik pah thei ding maw. Sum of observation khong hon dong mai thei, ahihkeileh question khenkhat number of observation khong ngak kipat leh sui chih khong bang leng om thei maw, huaiziak a kha formula kha thei chai dimdem leng i chi ahi. Tuna a ban ah i pai ding a, consecutive numbers, consecutive odd numbers chihna ka hon khen a, hiai kha bangmah thupi lua hi kei a, consecutive number chih chiangin a khat a ban a ban a, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 maw. Hiai kha consecutive number ka chi a, odd number ahih chiangin a 1, 3, 5, 7, 9, 11. Huan a even i chih chiangin a 1, hong kipan lou di 2, even ahih ziak a 2, 4, 6, 8, 10 chia kha hong om ding maw, hiaite kha. Theihna ding a ka hon gen ahi a, hiaite application kha i average zonna mun khat a om thei a, question bang leng direct hong pai thei hiai example a en lehang hiai a maw. Hiai kha average hon pe dong leu kha hiai consecutive numbers in chin. Hiai kha calculate ngai lou, consecutive number ahihleh, i chia et leh hi, hiai a lai pen middle term maw, hiai kha average hi pah mai, calculate ngai lou. Hiai nihna pen et leh hi average pen et leh hi four terms ahi a, hiaite middle hong hi ding. Hiai kha bang ahih leh 13.5 maw. Tuna hiai pen et leh hi consecutive odd number hi maw. Odd 21, 23, 25, 27, 29. Hiai kha average kha bangzah hong hi dia, 25 hong hi di maw. Hi calculate ngai se lou, middle term hong hi pah mai. Huan a hiai bang leng odd mah hi a, term kha four, hiai kha a middle hong hi ding in 23 leh 24, hiai kha 25 ka chihna, hiai kha 24 hong hi mai ding, average calculate ngai lou maw. Hiai dan a kha simple taka application om ahi. Chih ziak a ka hon gen ahi a, tuna a ban ah i pai ding a. Hiai kha, if value of each term increases, decreases by x, then the average of the group also increases, decreases by x. Chia hiai kha i formula chi hiam, theorem dan khat ahi a. Hiai kha i average a, a term te constant number, i chi number non zero i add hiam i decrease leh, huai kha average a leh ki increase ki decrease ahi chi. Example na ding a huchi khin a number tamlou a la lehang 1, 2, 3, 4, 5 bang i lak leh hiai average kha 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 hong hi maw. Hiai kha number of terms kha 5 hong hi a, hiai kha bangzah leh 15, 5 kha leh kha 3, hiai kha average 3 hong hi maw. Ahihleh tuna number add ni, let x be 2, hiai kha i add leh hi. Tuna each term a add leng 1 by 2, 1 plus 2 plus 2 plus 2 plus 3 plus 2 plus 4 plus 2 plus 5 plus 2 hong hi maw. Hiai kha number of term 5 mah hong hi, ahihleh hiai kha bang 1, 2, 3, 4, 5. Okay, hiai kha 25 hong pha in. 5, 5 za. Ahihleh average 1 leh 2 a kha difference bangzah? Plus 2 hong om maw. Tua hiai statement gen kha hong dik ahi chu. Each term a 2 i add leh average leh 2 a ki add hong suak. Ama kha 3 a, tua 5 hong hi ta maw. Huai dan ahi kha, hiai kha leng chiamteh ding ahi a. Maban a zatna ding poimoh taktak hong om ding ahi. Tuna ban i pai ding ahi, hiai hi formula tampi ka hon gelh suk ahi ta kha. I chiamteh ding a, average of first consecutive natural numbers chih bang, huan average of squares of first n natural numbers chih khong maw. Cube, average of first n odd number, first even number chih na. A ban ban kon nei, hiaite kha chiamteh lehang i direct a zat ding om ding ahi a. Hiaite kha chih na. I na chiamteh lehang. A ban a pai ding ahi a. In the arithmetic progression, there are three cases hon chi a. AP theihsa mah bang un a AP a kha, when there are n number of terms, the average will be the average of the first and the last term maw. Hiai leng chiamteh ding ahi a. AP ahihleh n number of terms ahihleh kha average kha first term plus last term upon 2, hiai kha average di. Ahihleh number of terms odd ahihleh average will be the middle term maw. Term kha odd ahihleh average kha middle term ahi ding, middle term. Hiai kha calculate ngai tuanlou. Even ahihleh average pen kha average of two middle terms, a lai a middle terms tegel nih average ding. Hiai dan ahi a maw. Example leh la tuan kei ding a, i theisiam ding in a koih ding. Huan a hiai om nawn a, when a person replaces another person, chi ahi a, huai chiang in a case nih a om a. Average a increase leh hi, hiai formula zat ding, chi ahi a, huan a average a decrease leh, hiai formula zat ding maw. Chiamteh ding a, example i la ding a, hiai a kha, a weight of eight people increases by 1.5 if a man whose weight is 65 kg is replaced by another man. What is the weight of the new man? Ahihleh weight of new man i chi ding a, huai kha hiai a 65 a lui pa maw, hiai formula masa pen zang ding ahi a. Ahihleh plus bangzah increase 1.5, ahihleh mi bangzah a gian mah. Ki replace ahi chia. A pung hiam, a kiam hiam i tuanlou maw, 65 plus 1.2 equal to 77 kg maw, weight of new man is 77 kg. Tuna ban a i pai ding a, hiai leng i chiamteh ding a. Hiai a kha, when a person joins the group chi ahi a, hiai leng case nih om a, hiai formula i zat ding, a increase chiang a, hiai decrease chiang a kha hiai formula zat ding maw. Hiai leng huchi mah bang in a, question i sim leh new teacher add zong ding ahi a maw. Age of new teacher maw. Hiai kha 36 formula masa pen mah zang ding a, 1 year a increase. Tua kha 12, student kha 12, 13 teacher toh maw. Hiai kha 36 plus 13 equal to 49 years hong pha maw. Answer. Hiai dan ahi. Formula hoihtakin a chiamteh lehang maw hiaite. Concept leh formula te i en khin ta, tuna hiai a questions te solve ding a. Hiai question masa ding in a hiai en di. Rina obtained 65 67, 76, 82, and 85 out of 100 marks in different subjects. What will be the average? Chi ahi a maw. Ahihleh hiai kha total average zong ding ahi a. Average formula i theihsa mah bangin sum of observation upon number of observation. Chi ahi a, a mark muh zahte i hon et ding a, 67 plus 76 plus 82 plus 85 maw. Subject bangzah leh nga, huai kha number of observation hong hi. Hiai hon et leh kha 132 plus 76 plus 82 kha 158 plus 85 upon 5 equal to, hiai kha 375 upon 5 equal to, divide leh 5 7 za 35, 5 5 za 25, 75 answer. Hiai B option pen answer hong hi maw. Tuna ban ah i pai ding a. Hiai question. The average of five numbers is 27. If one number is excluded, the average become 25. The excluded number is, chi ahi a. Hiai kha average of five number, huai kha 27 a kipia. Ahihleh total number bangzah hi dia leh 5 into 27 hong hi ding a, hiai kha 135 a vek a maw. Huai ban ah, if one number is excluded, hon chih leh kha tua four number hong pha uh. Ahihleh average of four number kha 25 kichi maw. A total kha tua 4 into 25 hong hi. Hiai kha bangzah leh 4 5 za 20, 4 2 za 100 hong pha maw. Ahihleh excluded number pen kha zong ding chi a. Ahihleh hiai total lak ah, five lak ah, hiai four i muh zah pen a total pen minus leng kha excluded number hong kimu di maw leh. Huai tuna hi ding a, excluded number equal to 135 minus 100 equal to 35. Hiai kha answer hong hi nawn. A pen, option A pen dik. Ban ah i pai ding a. Hiai question, if the average marks of three batches of 50, 60 and 45 student, three batch om a, huai kha 55, 60 leh 45 students om in chin, huaite mark muh dan kha 50, 55 leh 60 maw. Then the average marks of all the students, chi a. Hiai 50, 55 leh 60 kha average mark muh dan uh hi a, batch wise a maw. Huai kha total a average zong ding chi a. Then a i sa tong kibang sim a. Hiai kha student number toh a mark muh zahte uh chihna. Man tua sum of observation. Huai kha chin hi ding a, plus 60 into 45 upon, hiai student bangzah leh 55 plus 60 plus 45. Tuna hiai huat lehang. Hiai kha 5052750 plus, hiai kha 3300 plus 2700 hong pha maw. Upon, hiai kha 55, 45 bangzah 100, 160. Tuna hiai add lehang 8750 hong pha a, hiai kha 160. 160 in divide leh, hiai kha 54.68 hong tang. Hiai B pen answer. Chidan a muh ding ahi nawn a. Tuna ban ah i pai ding a. The average of all prime numbers between 30 to 50 kichi a. Average maw, prime number i chih chiangin kha, the number which can be divisible by itself. Chin example ahihleh 3 bang, 5 bang, 7 bang. Hiaite kha amau kia ki divide thei maw. Chudante kha i prime numbers kichi a, tua 30 toh 50 kikal a prime numbers te i muh masak ngai leh 30 toh 35 kikal a prime numbers te kha 31 bang ahi ding a, huan a, 32 la hi, 34, 35, 36 la hi thei, 37. Huan a 40 a, 41, huan a 43 leh 47. Hiai teng ahi ua, khat, nih, thum, li, nga maw, five. Ahihleh hiaite average zong ding hi ding a. 37 plus 41 plus 43 plus 47 maw, upon 5 equal to, hiai teng hon let leh hi bangzah pha leh, 7, 3, 10, 9 maw. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10, 9, 199 upon 5 hong pha. 5, 6, 5 4s are 20, 5 3s are 15. Chin, 5 3s are 15, 15 laka. 9, 49, 5 9s are 45, 39.8 maw. Hong pai a, hiai option D pen. Chidan a kha zong ding ahi. A ban ah pai ding a, tuna hiai. Find the average of first 10 multiples of 7 kichi maw. 10 multiples of 7, first 10 ahihleh hiai kha, 7, 1, 2, 3, 10 tan chihna gelh thei ding a. Multiple of 7 chu hong chi ding mai a maw. Ahihleh hiai average ahi chu maw leh, hiai average ahihleh a number of term tuna hiai bang hileh 1 plus 2 plus 3 plus 4 cha pai ding 10 tan. Hiai kha bangzah term a leh 10. 7 pen bel a multiple maimai a maw, huaiziak a huai ki count lou ding. 7 ahi a, 10 ahi a. Ahihleh hiai hin kha 7 by 10 la khe lehang, hiai kha 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 10. Hiai hin kha natural numbers hon represent maw. Ahihleh hiai kha sum of n natural numbers formula put lehang, i kihih thei mai ding hi. Sum of n natural numbers formula kha n, n plus 1 upon 2 ahi a. Hiai kha n bang, n kha 10 maw leh. 7 upon 10 into 10 upon 2. Hiai kha i hon hih leh 7 by 10 bracket a kha, hiai tegel na sunga te i et leh 10 into 11 upon 2 maw. Hiai nuai a hih suk ding a. Hiai tegel nih bang kat leh kha 77 upon 2. 2 3s are 6, 16, 2 8s are 16, a point om a, 2 5s are 10, 38.5. Hiai option C pen, hiai pen answer ahi. Chidan a dena formula i simte, formula i muhte kha a direct application i chih om ahi. Huaiziak a i chiamteh mahmah ding ana poimoh. Tuna hiai a ban a question hih ding a. Hiai kha, a library has an average of 510 visitors on Sunday. Maw, 240 on other day. Pathianni chiang a hiai in kha 510 visitors nei a, hun dang a, ni dang a kha 240. The average numbers of visitor in a month of 30 days starting with Sunday is. Ahihleh ni 30 sung a average number visitor bangzah nei a. Sunday a, Sunday kha a ni masa i sim leh chidan ahi a. Ahihleh tua Sunday ni masa ahihleh, kha khat kha ni 30 in hisap lehang Sunday kha nga hong om kha di. Maw leh 6 5s are 30 ahih chiang kha Sunday kha five hong hi di. Ahihleh tuna i average zong ding a, average kha tua Sunday kha nga ahihleh, Sunday khat a 510 mi nei ahihleh bel a vek a i lak ngai maw. 5 into 510 plus ni dang a kha 240, 240 pen kha i 30, ni 30 lak a five kha Sunday ahihleh ni bangzah hong val a leh 25 hong val. Huai teng kha 240 visitor nei ahihleh hiai tengteng ni bangzah sung a, ni 30 sung maw. Tuna hih ding a, hiai kha 500, 5 1s are 5, 5 5s are 25. 2550 plus, hiai kha bangzah pha leh, hiai kha 5 0, 5 4 za 20, 5 2 10, 11, 12, 2 2 za. Okay, 6000 hong pha maw. Upon 30. Leh tuna hiai 8 leh 8550 upon 30. Hiai kha dividing a 3 2 za 6, 3 8 za 24, 3 5 za 15, 285. Ahihleh average a kha, ni 30 sunga average a mi a hoh kha 285 maw, hiai ahi answer. Option B. Tuna ban ah i pai ding a. If the age of three boys are in the ratio of 3 is to 5 is to 7 at an average of 15 years, the age of the boy is, chih ding ding ahi a. Mi thum te age average kha, age ratio kha hiai kipia ahi a. At an average of 15 years, the age of the youngest boy chih maw. Ahihleh ratio kha 3 is to 5 is to 7. Ahihleh age kha we can say 3x, 5x, 7x maw. Average of 15 years kichi. Average kha 15 years ahihleh 3x plus 5x plus 7x upon mi bangzah leh mi thum equal to 15. Ahihleh hiai kha i hon solve ding a. 5 leh 12, 15x hong hi maw. 15x upon 15. 5, 5x equal to 3. X 3 ahihleh a youngest pen kha hichia i et mai leh leh, hiai pen hong suak maw. Ahihleh youngest pen kha 3 into 3 equal to 9 years maw. Yeah. Option C pen. Hichi dan a i hih ding ahi a. Tuna ban ah i pai ding a. The first number out of three is twice the second and half the third. First number kha thrice out of three is twice the second and half the third. If the average of the three numbers is 56, then what is the largest number? Chi a. Hiai ahihleh first number kha, let's say A, B, C are the number maw. A kha first number ahihleh is twice the second. Huaichia A is half the third chi chu. Ahihleh hiai kha bangchin a ki represent thei a, then B equal to A by 2 and C equal to 2A maw. Ahihleh average kha bang kichi a leh 56. Average kha A plus B plus C upon 3 equal to 56 maw. Tuna hiai value te hiai hon put lehang i thei ding a. Tuna put A in terms of A represent leng, A plus A by 2 plus 2A upon 3 equal to 56 maw. Tuna hiai solve lehang 2A plus A plus 4A upon 6 equal to 56. 4, 5, 6, 7. 7A equal to 56 into 6. 7 8s are 56. A equal to 48 maw. Tuna a largest kha bang a i chih leh, A kha twice of B hilele C kha twice of A hong suak maw. Chih chia kha largest kha C hong pha in, C equal to twice A ahihleh 2 into 48 equal to 2 8s are 16, 2 4s are 8, 9, 96. Hiai kha option C pen answer hong hi. Hiai dan a hih ding ahi. A ban ah hiai question i en ding a, the average monthly income of P and Q is 5050. The average monthly income of Q and R is 6250, and the average monthly income of P and R is 520. The monthly income of P chi ahi maw. Ahihleh average P and Q kha P plus Q equal to 505 maw. Ahihleh total kha equal to 5050 into 2. 5050 chin pin chaw gel nai dan ni. Ahihleh average of Q and R, Q plus R equal to 6250 maw. Tuna Average i chih chiang kha, average of P plus R equal to 5200 maw. Ahihleh hiaite proper in hon represent leng 5 plus Q equal to 5050 into 2. Na hiai pen Q plus R equal to 6250 into 2 maw. Hiai pen kha P plus R equal to 5200 into 2. Tuna hiai teng i add ding a, i hon add leh hi 2P plus Q plus R equal to 2 into 5050 plus 6250 plus 5200. Tuna hiai tegel na ki cancel a, P plus Q plus R hong hi ta. Hiai teng i hon add leh kha bangzah pha leh, 0 0 last a, 0 5, 0 5, 5 maw. Leh 5 0 0 di mai. 0 0 0 0 1 a, ya, 5, 16, 16. Hiai pha ahihleh Q and R. Hiai kha hiai hong hi ta maw. Ahihleh P equal to 16500 minus P plus QR. Ahihleh huai tegel ni kha bang a leh 16500 minus P plus QR kha, a tung kha 2 hon multiply lehang. Bangzah leh 0 0 5 2 maw. Ahihleh i minus leh 400. P kha 40, P salary kha 400. Option B maw, hiai hi. Ban ah i pai ding a. The captain of a cricket team of 11 members is 26 years old and the wicket keeper is 3 years older maw. If the ages of these two are excluded, average of the age remaining player is 1 year less than the average of the whole team. What is the average of the team? Ahihleh let X be the average of team chi ni. Ahihleh, a vek a, mi 11 te average. Then total age kha 11 into X hong hi di maw leh. Ahihleh mi, hiai a captain pa, mi kum 26 mi leh wicket keeper, ama sang kum 3 a upa zaw. Huai tegel ni hon exclude ua leh, a average kha kum 1 a kiam. Huai kha hiai equation ah i hon put leh, a total age apan, total age uh hiai hi a, minus 26 leh wicket keeper older ahih chiang 29. Ahihleh mi bangzah pha ta, mi nih lakhia ahihleh mi kua pha ta maw. Ahihleh bangzah ki decrease a leh average kha X minus 1, 1 a ki decrease ahih chiang hiai hong hi ngai maw. Tuna i solve ding a, 11X minus 54, 55. 55.9 equal to X minus 1. Hiai kha 11X minus 55 equal to 9X minus 9. X kha hiai lam ah i hon hih leh 2X, hiai kha hiai lam ah i va hih leh bangzah, 5, 46 hong pha, X equal to 46 upon 2, 2, 3. Average kha 23 years. A vek a mi 11 ta maw. Hiai dan hi. Average a question bangzah hiam, hiai part 1 a i cover a, a dangte part 2 ah i cover ding, ka kipak e.